Toques Castañón, Celso el Home Orquesta y Lucía en directo, toos equí, el sonido Castañón en Terapia de Grupo. Gracias, gracias. Cuando era vaca en mi casa nun había leche, nun comía el que nun taba espabilao. Roda de vaques y de otros animales, yo crecía y pa comer ya me les iba arreglando. Hasta la calle de mi hermana Capitina y dexaba de mamar como si fuera la azotea. Medrábase mamá de teta Capitina, medrábase mamá de teta Capitina, medrábase mamá de teta Capitina, que son tetes milagroses desde la cabeza. ¡Hola, hola! Creciendo nunca me enfadó por nada, sonriendo va por la vida, muy amable y educada. Hablo con todos siempre, buen gesto, pregunte por mamá, y es por lo que pasa esto, y es todo por mamá de teta Capitina, y es todo